Dans le repos du créateur de l'univers, au Congo, les cris déchirent le ciel étoilé, témoins des crimes de guerre, impitoyable réalité. Les larmes de la souffrance inaudible des crimes de guerre au Congo, une symphonie de douleurs, viols, meurtres, enfants sans repère, dominance, tribulation, les vérités cachées, des voix étouffées. Les Nkami appelés Pygmées, peuple oublié, leurs récits noyés dans les guerres, le grand peuple Lunda, Bayobe, Bayaka, les Sundis devenus Lari, ceux qui subsistent, bientôt effacés, par la politique mondiale qui tente d'obscurcir l'histoire, le sang crie justice. Politique, religion et sorcellerie se jouent des vies innocentes, complices silencieux d'une tragédie sans fin, leur soif de pouvoir, une malédiction démente, ne laissant derrière eux que des âmes brisées, sans lendemain. Aucune politique mondiale ne détient le monopole de la vie de chaque être humain, les cris étouffés des opprimés résonnent dans l'univers même, les victimes invisibles exigent la lumière, exigeant justice, les crimes de guerre au Congo ne resteront pas impunis, l'amour triomphera, l'espoir fleurira. Les histoires vraies des Nkami, appelés pygmées autochtones des terres, noyés dans les flots de la guerre, les Lunda devenus Baluba, les Bayobe, les Bayaka, leur souffrance amère. Les Sundis devenus Lari, leur identité en lambeaux, effacée par la politique mondiale, tel est leur fardeau. Les crimes de guerre au Congo, terrible vérité, viols, meurtres, enfants orphelins, destinées brisées. La domination, la tribulation, le peuple autochtone souffre, leur sang crie justice, leur douleur jamais ne s'époumonne. Politique, religion, sorcellerie, complices maudits, de cette tragédie incessante, ils tissent le récit. Leur soif de pouvoir est une malédiction impardonnable, laissant derrière eux des âmes brisées, au destin lamentable. Aucune politique mondiale ne peut détenir le monopole de la vie de ces êtres, des vies humbles qui s'envolent. Se jouent des vies innocentes, dans ce drame insensé, leur sang réclame justice, leur mémoire immortelle est tissée. Que le monde entende enfin le cri de désespoir, des cœurs meurtris, des esprits brisés, dans le noir. Que la vérité éclate, que la paix trouve sa voie, pour que ces âmes trouvent enfin un lendemain de joie. Dans le repos du créateur de l'univers, au Congo, les cris déchirent le ciel étoilé, témoins des crimes de guerre, impitoyable réalité. Les viols, les meurtres, l'innocence piétinée, les enfants sans parents, sous le poids de la cruauté. La guerre a transformé leurs rêves en cauchemars incessants, et le monde, complice, leur a volé leur liberté sacrée. Les armées droguées, marionnettes des puissants sans cœur, se déchaînent, semant le malheur dans chaque coin de terre, leurs crimes, camouflés derrière le voile de la peur, effacent la vérité. Laissent l'amour se dissoudre en poussière. Politique, religion, et la sorcellerie, se jouent des vies innocentes, complices silencieux d'une tragédie sans fin, leur soif de pouvoir, une malédiction démente, ne laissant derrière eux que des âmes brisées, sans lendemain. Au Congo, terre meurtrie par le tumulte de la guerre, les cris des innocents se perdent dans l'air, les crimes de guerre, tels des frissons dans la nuit sombre, témoignent du malheur, engloutidant l'ombre. Les violences impies, les massacres sans pitié, la domination cruelle, la tribulation sans clémence éclairée. Tout ce sang versé, criant vers les cieux, réclame la justice divine. Les larmes des mères, les soupirs des enfants effrayés, marquent l'empreinte d'une tragédie jamais effacée. Mais au-delà des ténèbres, l'espoir demeure à jamais, que les crimes de guerre ne resteront pas impunis, à jamais. Au Congo, les cris déchirent le ciel étoilé, témoins des crimes de guerre, impitoyable réalité. Les viols, les meurtres, l'innocence piétinée, les enfants sans parents, sous le poids de la cruauté. La domination, la tribulation, le sang versé, réclament justice, hurlent leur désir de vérité. Politique, religion et sorcellerie s'entremêlent, dans un ballet macabre où les vies s'ensevelissent. Complices silencieux, les maîtres du pouvoir ont semé la discorde, orchestré le désespoir. Leurs mains souillées, porteuses de tant de vies perdues, ont ployé sous le poids des secrets, dans l'ombre recluse. Mais le sang versé n'aura pas coulé en vain, il clame haut et fort le besoin de lendemain serein. Les âmes brisées s'élèveront, pour réclamer justice, pour éclairer les chemins perdus. Lorsque les larmes teintent le sol de la patrie meurtrie, les crimes de guerre au Congo résonnent, sanglots infinis. Viols immondes, meurtres cruels, enfants sans foyer, la domination, la tribulation, dans ce théâtre noir, un effroyable foyer. Le sang réclame justice, hurlant sa douleur dans les cieux, tandis que les puissants se complaisent dans leurs jeux odieux.
Politique, religion et sorcellerie tissent leur funeste destin, jouant avec les vies innocentes, brisant l'élan divin. Complices silencieux, spectateurs immoraux d'une tragédie sans fin, leurs mains souillées de sang pleurent le chagrin des destins. Leur soif de pouvoir, une malédiction démente, aliénée, scarifiant des vies, ne laissant derrière elle que des âmes brisées. Aucune politique mondiale ne détient le monopole sacré, de chaque être humain, de sa vie, de sa dignité, de son destin sacré. Que résonne la voix des opprimés, que la justice soit rendue, que chaque goutte de sang versée crie haut et fort, plus jamais soumise à l'ingratitude. Que la paix soit le chant porté par chaque brise, que la lumière transcende les ombres de la crise. Au Congo, les crimes de guerre ne resteront pas impunis, le cri du sang brisera le silence, car la justice ne sera pas assouvie.